Ik ha yts foar dy kocht, mar it is in aardichheidsje, hear. Oké. Wauw, prachtich. Ja? Ja. Stiet dy goed? Oh, dank je. Ik tink net dat ik, no ja, it is tafal dat ik dit no krekt fan dy krij. Wat dan? Mar ik hie ek wat foar dy. It is net yts djoers, mar it komt út Guinee. En ik haw it altyd by my droegen as oantinken. Mar ast him net moai fynst, dan Nee, is it ik fyn it prachtich. Echt. Wauw. Ik sil him altyd omhâlde. Altyd? Oh, dat hoecht net, hear. Yn elts gefal salang't we by elkoar binne. Where in hell can you go? Far from the things that you know. Far from the sprawl of concrete that keeps crawling its way. About 1,000 miles a day. Take one last look behind. Commit this to memory and mind. Heit. Moarn sille we nei de Ardennen ta. Ik hoopje dat it in moaie wike wurdt, mar dat witst noait fan tefoaren. Miskien gebeurt der wol wat ûnferwachts. Dan wol ik sterk wêze. Dat moat heit ek. As de leafde ferdwynt, kinst dy oerjaan oan it fertriet of de striid oangean. Ek al witst net oftst winne kinst. Mar ik wol fjochtsje foar de leafde, tsjin it ûnrjocht. Heit hat him derby dellein, ik wol dat net. Ik hoopje dat heit dat begripe kin en dat heit net feroardielt wat ik doch. En dat wy it nei nije wike wat leuker krije thús. Tút. Cradle me, close my eyes, lullaby me to sleep. Keep me safe, lie with me, stay beside me, don't go. Don't you go. Now come on, shotgun bride. What makes me envy your life? Faceless, nameless, innocent, blameless and free. What's that like to be?